Está bien. Su ojito tiene unos... ¿Cómo se dice? Bueno, tiene unos hilos en su ojo y le incomodan un poquito para abrirlo. Pero todo salió bien. Mira. Miren. Bueno, checa lo que te vayas a Está llevar bien. y quedan las dos. Le incomodan mucho los hilos a su ojito, pero está bien. Espérate, croqueta. Espérate. Croqueta, espérate. Arriba de 30 kilos los dos. Liz. Ale, miren. Está bien. Su ojito tiene unos... ¿Cómo se dice? Bueno, tiene unos hilos en su ojo y le incomodan un poquito para abrirlo. Pero todo salió bien. Mira. Miren. Bueno, checa lo que te vayas a Está llevar bien. y quedan las dos. Le incomodan mucho los hilos a su ojito, pero está bien. Espérate, croqueta. Espérate. Croqueta, espérate. Arriba de 30 kilos los dos. Liz. Ale, miren. Está bien. Su ojito tiene unos... ¿Cómo se dice? Bueno, tiene unos hilos en su ojo y le incomodan un poquito para abrirlo. Pero todo salió bien. Mira. Miren. Bueno, checa lo que te vayas a Está llevar bien. y quedan las dos. Le incomodan mucho los hilos a su ojito, pero está bien. Espérate, croqueta. Espérate. Croqueta, espérate. Arriba de 30 kilos los dos. Liz. Ale, miren. Está bien. Su ojito tiene unos... ¿Cómo se dice? Bueno, tiene unos hilos en su ojo y le incomodan un poquito para abrirlo. Pero todo salió bien. Mira. Miren. Bueno, checa lo que te vayas a Está llevar bien. y quedan las dos. Le incomodan mucho los hilos a su ojito, pero está bien. Espérate, croqueta. Espérate. Croqueta, espérate. Arriba de 30 kilos los dos. Ahí están las tres, mira. Ahí tiene su ojito malito. La simbolosita no la quieren, por eso se aleja. Y está volteando.